Эти молодые люди подняли руку на самое святое. Наслушавшись интернет-проповедников, они отправились к зиярту Янгульби-Хаджи в Курчалое. Но вовсе не для того, чтобы почтить память устаза и обратиться с мольбой к Всевышнему. Жители Майртупа, 19-летний Усумов Джабраил Бувайсарович, Иргиев Шамиль Сулейманович и их сверстники Успаев Хамзат Алимхажиевич и Юнусов Ислам Саид-Алиевич решились на поджог священного для мусульман места, посчитав его существование проявлением многобожия. С молодыми людьми встретился глава республики. ХӀокху шимма, Джабраил, Шамил, цаьршимма элира соьга иштта, вовшахкхетта дош. Иштта гӀой вай цига. Мича гӀой вай цига? Зерате гӀой элира. ХӀун дан? Ас элира, хӀун дан доьхуш ду элира. Цигахь ширк ду элира цара. Муха ширк ду элира. ХӀокху клип тӀехь хьагуш ду хьуна, хьажа элира, ю, и клип гайтира. Ю, и чохь волу стаге доьхуш хир ма бац иза элира ас, дац. Ю, хир бу уьш, бу элира цара. Ю, ца оьшу аьлчи, хьан, вало хьо, тхоьций ца вогӀу хьо, тхан ваша вац, хьо тхоьций ца вогӀу аьлла. Юха ас совций вай, ца оьшу бохуш лаьцна, дагӀа а дахана, хӀокхо бензин хьайийцира Шамилс. Ю, и Жабо шен кисана делира. Ю, цига дӀакхечира со, хӀара сецира цигахь. Сецча хӀара шиъ дехьа а ваьлла хьавеара. Ю, хӀара шиъ ведда вогӀуш вара, дац, Рамзан? Ю, ведда вогӀуш вара, тхан шиъ дӀаведира. Хьадачу хӀун бара хьакхаьчча? Хьакхаьчча нах дика йоккха цӀе яьлла лецина бохуш, воллуш вара, дац? Муха ду, хазахеташ варий? Делан дуьхьа вара, иштта дог деладелла. ЧӀогӀа йоккха цӀе яьлла хазахеташ. Шамил, мила ву ша? ХӀунда вахара хьо эвлаяийн зерат даго догӀун? И эвлаяийн зерат догӀун, дӀакъевлина а доцуш, Курчалойлахь массарна а догӀун, дуй хууш, дӀакъевлина а доцуш, тохку тӀера догӀун, марчо хуьйцуш, чу телхина а боцуш, цхьа баьӀ чу хьалха лаьттах велла волуш волу догӀун, дера гергара стаг ваго хӀун дагадеара хьуна, дийцахь? Интернет чохь ю и цхьацца видео, хӀумаш яц, мегаш ца хиларе, иймаш дуьйцу и чохь. Мила дуьйцу? Делла, ай цхьа Дагестане цхьацца кӀентий бу уьш цигара. Даха? Ю, цара чохь иштта, иштта, иштта доьхуш йолу меттигаш мегаш яц олуш, тӀаккха кхин цхьацца меттигаш иштта йо еш йолуш, иштта цхьа шайтӀанаш ладегӀаш цхьа галвалийна стаг сан. КӀентий валар ду. Цара ролик чохь болча и боху, а Дала Къуръан чохь хӀун боху? Эвлаяэх лаьцна хӀун боху догӀун? Хьан ца мега хьо дац догӀун? А? Иштта эвлаяаш, иштта гергара нах бу иштта. ТӀаккха царна дуьхьал тӀом кхайкхинчун хӀун боху Дала? ТӀаккха эвлаяашна дуьхьал тӀом кхайкхин, ша шена дуьхьал тӀом кхайкхина хӀун боху? Хаьий шу тӀаккха? Массара хаа хаьа тӀаккха догӀун. ХӀа, дика ду тӀаккха, наха тӀе а бахана ширк ди цигахь догӀун, наха догӀун, цуьнга дехий ширк дан бахана нах догӀун. Ширк бохург ду хаьий шуна? Делаца накъост хӀун бохург ду ширк бохург? Дика ду ахь. Лоьра тӀе воьду хьо? Лоьра тӀе воьду хьо? Хьо ширк деш ву тӀаккха. Хьо ширк деш вац догӀун, хьо лоьра тӀе хӀунда воьду догӀун? Хьо Делан доӀа дича ваьлла вац хьо догӀун. Дала кхоьллина дуьне ду. Хьуна дуьненан лаха бахьанаш ду, эхартан лаха бахьанаш ду. Ахь догӀун, хьо Делаца накъост вина ас. Ван, ван, со зерате а вахана. Суна ма хаьа, цхьана пайхамара, цхьана эвлаяо Дала ца делла хила йиш йоций. Хьо ву-кх хӀинца бӀешерашкахь коммунистийн Ӏедалш долчохь дуьйна дӀа, цхьа а ма ца деш, хьадеана долуш долу зерат даго веш хьо хилла хилий? Ваххабисташ болче Курчалой юьззина догӀун. Цул хьалха коммунисташ болченахь, массо а хенахь дохийна а доцуш долу зерат даго дешарг хьо хилла хӀинца, вай эвлаяийн хӀун бехк бу? Ахь и зерат дагийча догӀун дӀадердаш ду, оха юха дац? ХӀан, гал ца ваьлла хьо. Хьо галвалар дац и догӀун. Галвала ца валийта Нохчийчохь миллиард процентов беш болх бу. Только шу род проклятый дац кхийр дац. Шу род проклятый ца хилча, шун Делан оьгӀазло хила ца хилча, эвлаяан. Считай, что Дала дуьхьал тесна а цӀе. Дала шена дуьхьал тӀом кхайкхина, ши а и вагийчи, и цунна а новкъа лучи, и вийчи, хьо а шена деш ду бохуш хилчи, хьо прямой мостагӀа ца хуьлу, хьо-м ширк ненан нана ю тӀаккха догӀун. Дагавала меттиг яцара хьуна? Хатта меттиг яцара хьуна? YouTube чохь вега Къуръан, хьадис стенга дахьара? Дела, сихвеллера сайн цаьрга ладуьйгӀа. Рамзан Кадыров называет поступок этих людей преступлением против Всевышнего и всей мусульманской уммы. Шейх Янгульби-Хаджи родился в середине XIX века. Он провёл 13 лет в уединении, чтобы приблизить свои мысли к Аллаху. До конца своих дней призывал единоверцев к укреплению своей веры, изучению религии и миру между людьми. Своё поведение молодые люди пытаются объяснить помутнением разума, однако глава республики сомневается в этом. А хьо хӀунда веллера сиха догӀун, дийца? Цхьаьна долуш, что сиха до. Бензин. Бензин яциг мила вара? Мила вара бензин хьаэца? Шамил, тхайгара хьаяцнера. ЦӀе хьан тесира шимма? Ас тесира. А? Цхьаьна вара. Ах, самукъаделла даьлча? Делахь, бакъдерг аьлча, Дала ма ца делира. Муха ца до, самукъадаьлла вац хьан веанча? Со кхеравелла вара конкретно. А? Дуьйцуш вара иштта. Йоккха цӀе елира цуьнан бохуш. Значит, нашид ду, нашид дера, дага дӀавоьдучу машен. Машен вац, гӀаш вац. ГӀаш дӀавахана, йо, цуьнан тӀехь дожа дӀадуьйцу, машен хи а де. Хьо нашид дера, значит. Дела, дага ма ца йоцу часа. Даже я знаю. Да, дисал дон, дит, а вот это. Дуьххьара цхьа дитт ду аьлла цхьа иштта, дахана дара тхо иштта, тхо аьлла ма иштта цхьа цуза. Иштта дика тхуна са иштта, дӀадоккхур дац цо аьлла иштта, хьадаьхкира тхо цигара. Хьадахь бан дарш дитт. Ну, тхайн дагахь, и да дахана дара тхо. ХӀунда? Дела да. Цхьа цӀий долуш. ЦӀий долуш аьлла хезна бахана диг дитина. ХӀунда тохана цӀий ца долу, Ӏадуьтур ду вай. Баьччуртар зетан цӀе таса доьду вай аьлла арабевлла аша. ХӀа, и ойла юккъехь ду, цига хӀокху хир дац, доге гӀур ду вай ойла йистехь долчун аьлла. Эс иштта конкретно арабевлла. Я дац, хьовсийша махкой до, вай милча метте кхачигар цо. Дела ван Далла хьалха юьхьар ма ду вай къам. ХӀара тайпа до, къотӀалойнамаш Нохчийчохь хилар Далла хьалха юьхьар ма ду вай. Дела овлияъ до хьуна. Ваго арабевлла бу хӀокху, хьовсийша. ХӀара дерриг шен дуьнен чу ша йоккхучул хан Далла, пайхамар дона, шен дона, дахар дона, царна дӀа а делла, дуьнен чу дӀаван волуш волу дона, Далла дуьхьал ван волуш волу дона, 120 шо хьалха стаг вага а вина дона, ялсамане вахана бу хӀокху, хьовсийша. Ваххабисташ эккхийтар дона, воккха хьаьжин зерат. Цара диллина долу тратилций дона, шестиэтажный дона, доккха дом, специалист шу бахьа. Кхоьссина цхьа кибарча тӀекӀалахь чу дӀасадахийта дезаш дара. ХӀун дира цара эккхийча зерат дона? Хьала а дахана дона, тхов хьала а бахана, нис охьабахара. ЦӀа зим иштта маӀар хьаькхча бен мац дара. Шу новр ду хьан? Ӏовди зерат дохо гӀоьртинчун хӀун хилар, Эртнар зерат доьхучун хӀун хилар, иза хир ду шуна. ХӀунда аьлча Делан оьгӀаздо хилла. 100 шо, 300 шо хьалхалера хӀумаш муха ду тахана дийца а дуьйцуш? Хьанна яхара, минех дона, НКВД-н тӀе а вахана зерат дохо ваханера, хӀун яхьа дина хилар, цкъа наха ала йиш ца хилар бохуш, шу родна а хир ду шуна дас дона. ХӀунда аьлча Делан оьгӀаздо, Дала шен овлияашна бина болуш болу дона, дуьхьало буьтур болуш бац. Шуна аша идинах хьовсийша дона, доккха хӀума ду и дац, везан Дела дона. Цхьана а осто дона, и чохь ширк ду бахар. Дика ду. Хаттахь Рамзане, со зерате воьду, хьо ширк дан воьду циге. Собар де. Со хӀунда ас и овлияъ хӀунда боху? Дала шен гергара бу овлияъ боху, Делан гергара даг боху ду ас. И хӀунда хуьлу шу Делан мича бахьаница хуьлу шу? Дала ша бохучунна дӀа нисвича. ТӀаккха Делан гергара стаг хуьлу шу дона. ТӀаккха и Делан гергара стаг ву аьлла доху, хӀун ду циге дац дона? И хьан гергара стаг ву аьлла дохуш дац, хьан гергара стаг, каш тӀе хӀунда доьлху вай дона? Пайхамар дона, Делан салам-маршалла, шен асхьабаш дӀакхоьхкинчу дона, ву Давиде дона, доӀа деш ца хилла. Вай собар де, шу дуьйцу дийца, шу мичара девлла, шу тенгара девлла. Вай муфтис дона, Салахь хьаьжас дона, подробно, доступно, цхьаьллиг цхьа дона, учёный степень ца еш дона, человеческим нохчий дона, маттахь, языком дона, хьуна дуьйцуш ма ду. Нохчийчохь вайн дин хьоьхуш веана вуй, вайн дин дарбош веана вуй, цундела ву вай устаз. Цундела ву хьайн къобал веш, цо хьоьга дона, астагӀфируллахӀ ала боху, хьоьга дона, ла илахӀа иллаллахӀ ала боху, салават дила боху, фатихьат деша боху. По словам Кадырова, виновные в поджоге святого места заслуживают общественного порицания. Цкъа куссо, массо а юрт хьагулдеш чекхъян езар, массарна гойтуш, юха маххал чекхъян езар, Делан неӀалт олучу хьан дац дона. Цхьа дог олац, сан охьа Ӏехабелла алуш. ХӀорш массо а юьртахь чекхболу гайта безаш дац хӀинца массарна, Делан неӀалт хилла дона, Делан неӀалт хилла, Далла хьалха вай къам юьхьӀаьржа нах бохуш дона. Массарна чӀогӀа, массаьрга хьажийта веза. ХӀора дийнахь телевизор чохь Делан неӀалт хилла шуна аьлча, неӀалт хилла деза дона. ТӀаьхьа а бовла, тхан накъосто дона, ролик чохь бахара, и ширк де бу, зерачу даг де бара. Сирехь связь йогӀуш дац. Сирехь связь болуш дона, зерачу даг де. Хьовсийша дона, 100 шо хьалха велла волуш волу, хӀокхе заманахь хилла а воцуш, хӀокхе дай заманахь хилла а боцуш болу овлияъ чохь багийча вайна хӀун дийр дона? Делан неӀалт хила ма хилла шу кхин хила йиш йоцуш. Делахь дона, массарна дона, тӀаьхьенна бовзийта. Хьанехера, минехе кӀант, минехе, минехе кӀант, минехе, минехе, хӀара тоба дӀагайта еза дона. Здесь же молодые люди, которые симпатизируют экстремистам, в том числе и боевикам Иблисского государства. Как говорит Кадыров, вся республика должна знать этих людей в лицо. ХӀорш вирд дакъа мегар дац бохуш, Сире арабевлла, тоба ю хӀара, Делан неӀалт хилла тоба ю хӀорш дона бохуш, дӀагайта еза. ХӀокхара дона интернет чу йолу хӀумаш язйо, тӀаккха хӀорш хьан тӀемало ю моьттуш дона, кхидерш Ӏехало. Шу хӀун ду, что вам не хватает? Шу мичахь дара Делан неӀалт хилла дона, тӀом бакъ дӀабоьдуш дона. 370 чем-то бобер ду дона. Милцой дона, шайтӀанаш дайина дона. Глава района, начальник милиции дӀа ала деза, хӀорш дӀаболуш бу дона, депутат бигар буьгу, нах хьагу боху юьртара, хӀорш шу ша боьхамаш дона. С молодыми людьми, задержанными за поджог зиярта, пообщался и Салах Межиев. Муфтий задаётся вопросом, почему они свято верят так называемым проповедникам, которые размещают видеоролики в интернете. ХӀорш ду дуйла хууш долу шайтӀанаш. Ну, боккха болх бу. Хьан тӀе доьгӀна ваханера хьо, Дагу? Хьера уьш хӀумаш хеза еза, уьш цхьа зераш, къематаш дац бохуш, цхьа барш йийца ца дац. Хьера еш уьш бохуш, цхьа хӀумаш. Иштта Ӏехавала еза. ТӀаккха? ХӀун бара цара, хӀун дан бара цу чохь? Делахь цара Деле кхойкхуш йоцу меттигаш дӀаяха еш, иштта, иштта, цамаш дийцара цара. Цхьа мила хьадис далош хезнера хьуна? Делахь хьадис имам цара дан сан. Хьо ва мичара ву? Хьо махкахь болчу нахе ладугӀуш вуй хьо? Дела. ХӀа? Мичара ву? Майртуп. Майртупара вуй? Диъ дӀа, пхи дӀа тилажа хьехам бала гойтуш. Именно доступный болуш догӀун. Церан делилаш хьадалош. Цо, цара и боху, хӀан-хӀа. Цара боху шуна и церан. ХӀара ас ша хӀара боху. Ша боху ду, хьадисо хӀара боху, Къуръано хӀара боху. Овлияо хӀара боху бохуш. Часами до хьехамаш бу-кх до YouTube чохь, WhatsApp чохь, Instagram чохь, Контакт чохь, Facebook чохь, хӀо телевизор, хӀо дуьнен тӀехь массо а меттиг ахь дуьйцуш долу ма, ширк дар агӀорехь, Деле кхайкхар агӀорехь, муфтис догӀуна, беш ас ладегӀа а догӀуна. Дерриг хууш долуш. Дерриг хууш долуш, охьахиъ догӀуна, юха вуц аса и догӀуна, кал доккхуш догӀуна. Хьо догӀуна, YouTube чохь цхьа накъостехь хезна хьуна. Я мила ву цхьа? Тенгар ваьлла ца хьуна. Окху иблисша, акхара дуьйцург хӀун дуй, хьол Ӏела вахийтина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьара ислам дин дӀакхайкхочу хенахь кешнашна Ӏибадат деш, идолопоклонникаш хилла. Цу тӀехь йолуш йолу идолаш, строенеш йохае аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш мичахь ду? Цунна каш мичахь ду? Пайхамар каш мичахь ду? А? Мединатехь. Мичахь ду иза? Маьждиг чохь ду я эрна арахь ду иза? Ӏайша хилча чохь ду иза. А Ӏайшат хӀусам мичахь ю хӀинца? Дела иза ца хаьа суна. Хьо хиллий цигахь? Маьждиг гиний хьуна суьрташ тӀехь? Пайхамар ровзат. Оцу маьждиг чохь дуй хаьий хьуна иза? Цунна массо а хӀусам юй хаьий хьуна оцу маьждиг чохь хӀинца? Мила ву хаьий хьуна юкъа яьхьнарг? Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар ву хьуна, асхьаб вац хьуна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна виъ халифан тӀехь пхиъалгӀа ву аьлла тӀетоьхна ву хьуна. ХӀа? Хаарий хьуна иза? Ӏа хӀунда дала хьо? Ойла, ваго муха гӀур ву? Аллаху акбар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннат лардинарш ма бу, эвлаяаш ма бу уьш. Дела воцчунна кхойкхуш меттигаш йохош бу уьш, буй? Дела воцчунна кхойкхуш меттигаш йохош вахана, йохо вахана хьо вуй? А? А хӀун яра цу чохь? Цхьа идол гирий хьуна цу чохь? ХӀун дара цу чохь? А? Каш дар дарий? Кхин хӀума дарий цу чохь? Со вон, ваша ваьлла дина Делан дӀа бакъ ма догӀу. И марчо хуьйцуш, сан бакъо лур ю аьлла, цара со вуьгур ву аьлла, ца туьйсуш Ӏаш вон, со ваша ваьлла дина. Цхьана хӀуманна жоп ло, ахь ладоьгӀначун цӀий евзий хьуна? Абу Амин вара хьа. Мила ву хаьий хьуна иза? Окху махкара паччахь вевзий хьуна? Паччахьна тӀера вахьа богӀуш болу нах, накъостий бевзий хьуна? Окху махкара Ӏелам нах бевзий хьуна? Дика ду, сан домашний адрес таллахь, вогӀу, автобиографи таллахь, окху дешна стага дуьйцург нагахь санна, со под сомнением валахь, хӀара мичахь лелла техьа, харцахь когаш бекаш лелла техьа яра, аьшпаш буьйцуш лелла техьа яра. Иза таллахь, иза талла ма ца воьду шу цхьа а. Абу Ӏамир мила ву ца хаьа хьуна, жуьгти ву ца хаьа, эрмало ву ца хаьа, мила ву ца хаьа хьуна вообще. Хьан ван Къуръан чохь буьйцуш буй хаьа царна эвлаяаш? Хьадисашкахь буьйцуш буй хаьа царна эвлаяаш? Ас боху дика ду, ахь дагийча зерат бац. О, кхин хезнарг дийр ду-кх цигахь. Цу новкъарло ма яц ахь еш. Шен новкъарло ма ю цу еш догӀу. Шен новкъарло ма ю догӀу. Вай къоман новкъарло ма ю ахь еш. Бусалба Дела Далла агӀор Ӏала догӀу. О дуьнен чохь мел волуш волу саг цхьана агӀор ваьлча, Дела вац, дерриг кхолла а хевшина, Роббул Ӏаламин волуш волу Дела вац хӀара дерриг лелош верг. Вай Дала мичахь бегаш забарш йойтур ю шен гергарчу нахаца? Хьой хьо санна йолу хӀумаш хӀун ю моьтту хьуна Далла? Я дуьне дерриг цхьана агӀор даьлчи, хӀара цхьа а хӀума яцча ма боху Дала, хӀара ша мискъала, хӀара чуьрк тӀомал ша лоруш даларе, керста саге цхьа хин къурд хьалабойтур бацара ша. Дерриг халкъ дӀа а даьккхина, юхакхолла хала а ма дац шена ма боху Дала. Цхьа гарам эхь ца хета царна? Царна-м хетар дац эхь. Царна эхь ца хетта шайша Ӏусман вуьйцучу хенахь, Ӏела вуьйцучу хенахь, Хьусайн вуьйцучу хенахь. Царна эхь ца хетта шайша зераш лелхочу хенахь. Последнее событие в Курчалое вызвало крайнее возмущение жителей республики. Посягательство на святые места в любой религии считается одним из самых отвратительных преступлений. Собравшиеся в Курчалоевской мечети обсудили этот вопрос в присутствии самих поджигателей. Здесь же присутствует и потомок Янгульби-хаджи. Со Йолбе-Хьажин кӀентий, кӀентан кӀант ву, кхоалгӀа кӀант хуьлу иза. И вара аьлла дац, хӀара зератан тӀекховдар ду вайна хала хеттарг массарна. Хьо юьртан ма-баххара, И тӀекхоьллина халахетта болчу нехан халахетар кийра долахьча, и кийра а долалур доцуш, эццул халахетар хилла а ду иза. ТӀаккха массо а вирд доккхуш болчу, массо а эвлаяаш къобалбеш болчу наха царна неӀалташ кхайкхош а бу, цара доӀанаш а дира, Дела реза хила царна, гучубахахьара аш бохуш. ШолгӀачу дийне бен уьш ша бола а ца боллий, уьш Дала тӀаьхьакхиий. Дуккха а адаманна, юьртана, махкана хала а хетта, цара и дан гӀертина долуш долу зе. ТӀаккха юьртахь болчу наха я махкахь болчу наха дуккха а доӀанаш а дира, везан Дела, къайла ма вахийтахьа и динарг бохуш. Дуккха а наха тахана неӀалташ кхайкхош а бу, везан Дела, неӀалт хилийтахьа и динчарна бохуш. Эццахь цӀе тесна болу цара кхечахьа таса а гӀертар бу, кхечахьа таса а гӀертар бу, цундела вай сема хила а деза, вай кхеташ хила а деза, вай доьзал шен цӀахь вац хьожуш хила а деза, церан дола да а деза, церан жоп дала а деза вай. Гона эццул деза наха лоруш, тӀегӀоьртуш болуш болу муьртипа долу дитта тӀе диг диттина жӀар йина цара. Иштта кхечахьа гӀур бу уьш, Дала ма бахийтойла уьш, Дала ка ма далийтойла церан. Вирд даккхахьара аш, зуькар дехьара аш, шен-шен вирде гӀахьара шу, нехан вирде гӀахьара шу, нахана гӀо оьшучохь мах бан гӀахьара шу, Дела хьахавахьара аш бохуш паччахь а хилча, вайна цунна ла ца догӀар къа хила герга ду, хӀунда аьлча: «АтиӀу Расулаллах, атиӀуллаха ва атиӀу Расулах». Далла муьтӀахь хилалаш, Делан элчанна муьтӀахь хилалаш, шайна тӀехӀоьттина волу паччахьна муьтӀахь хилалаш бохуш, Делан Къуръан хилча, нехан хабар доцуш. ТӀаккха хаа мегар дара, цунна тӀаьхьахӀотта везий, цо бохуш дерг бакъ дуй, цунна тӀаьхьахӀоьттинарг юьхьӀаьржа хӀуттур воций, Дела реза цунна хилийла, и кхайкхам беш волу Дала Ӏалаш войла иза. В беседе принимают участие председатель парламента Магомед Даудов, муфтий республики Салах Межиев и представители местных властей. Маьрша дац те, нахах дац те, дебар дац те, чохь доьгӀна доьзал, иман чохь дерг бац те бохуш. Хьадаьхкина дара вай. Вай гуш вай, кошк, бахархой, юьхьӀаьржа дина шун. Дала хьалха доьгӀна, Дела оьзда хир йолуш, вай вайн деш дар ца делахь. Вайн чӀогӀа Делан оьзда волуш хӀума дажа вай дара. Валлахи, боху, боккха дуй ма бу, цӀий цӀена хилча нохчичун дагадогӀур долуш, нохчичо дийр долуш хӀума дац. Я сан долуш долу. Местные жители назвали произошедшее кощунством и оскорблением памяти эвлия и всех верующих. Собравшиеся в один голос осуждают виновных в поджоге, в их числе и родственники молодых людей, которые оказались опозоренными перед всем народом. Дала хӀун боху? Дала шен ден-ненан муьтӀахь ца боху хьоьга? Дала хьоьга дуьхьал жоп доьхур ма ду ахьа велхош волу да бахьанехь. Хилийта долу суна. Хилийта долу суна, хилийта. Сан зуькаре вогӀуш вогӀу, мукъа молуш вогӀу, чӀог лелош вогӀу. ЮьхьӀаьржа ду тхо балхара хьалха. Уьш действительно утала юм шляйиш. Тхо Ӏедал кхайкхам даха деш дац кхузу. Там может, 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 действительно. Уьш бийцина бу шуна уьш. Сан да, дика стаг вара цунах, ДегӀастахь мел вара, тӀе вогӀуш вара сан, вара тӀе Къуддус кхаьбнарг ву шуна. Абдуржид Къуддус кхаьбнарг. Цара алара, овхӀар метта аьлла, алара дуккха суна. И хӀунда олу дуккха аьлча? Дела овхӀар метта аьлча, дин варш мел дина. Шу ирс дан Ӏедал тоьлла хьийза ду шуна. Дацахь тӀамца духур ду шуна. ТӀамо ярташ ягор ю шуна, гӀаланаш ягор ю шуна. ТӀам хьалхара дерг адам, дерг баьчча кхаччалц хьалха гӀур ду шуна. Дерг баьчча кхаччалц, паччахь бахьана кеста дӀагӀур ду шуна. Цу тӀехь цхьа нах гӀур бу шуна, цу тӀехь. Шуна хезна дийцина ду. ХӀун Къуръано боху де ваьлла, Къуръан куьйга. Шаьш цо боху деш боцуш, ваьлла тӀе. Дебар бу шун, бале бар бу шун. Уьш дебар, дебар, бале бар. ХӀинца хӀокху кӀотарш тхан юьрта юьхьӀаьржа хӀоттийна. ХӀорш цхьаьна дац, кхо и еш яц, ас боху, массара неӀалт хьалаван ала деза сан, вай бехк бу шуна, тахана Дела реза хила шуна, Элча реза хила шуна, хьажий дуккха реза хила шуна бохуш лелаш нах дуй вай? Вайца дов ду къесна. Уьш действительно кӀотарх бина бан бу уьш, дийна хьакъ шу ма яц, хӀорш Рамзанара баха дезаш дац, хьакхара баха дезаш дац, ара вай ала дезаш ду. Ду, вай ала дезаш ду, вай соцо еш. В ближайшие дни этим молодым людям придётся встать лицом к лицу с жителями региона, чувства которых они задели своим чудовищным поступком. Сходы граждан, посвящённые разъяснению произошедшего и порицанию подобных явлений, пройдут по всей республике. Зураб Центроев, Тамерлан Арсанукаев, Новости.